is a lie. Mercy, you remember your mom will put her hand in your head and take the hand back and put back in her head and put in her nose close to her mouth. She will not put it down. The necklace. The necklace, this necklace, explain this necklace. And you come out to tell your fans about cancer scare. You say cancer, whatever, cancer scare. I can never cancer scare. You remember this necklace? Your one and only necklace that your mama, where your mama take put power inside. Power where your mama put for this necklace. You remember what this necklace don cost? You remember, Mercy? Sometimes, Mercy, your mother go hit hand for head like this, bam, bring out egg, white egg. Put am for your head, you go see we no the same again. Mercy, I'm your childhood friend, oh. Not just childhood friend. Street, we live on the same street. We are neighbors. He? You said I'm lying? We are neighbors. We live on the same. All right, so my country people, una don hear am. This na the lady wey I mention for my previous video before this one, wey call herself say she be Mercy Johnson childhood friend. She don come out again o, come dey talk other things join. Say necklace, Mercy Johnson mama dey give Mercy Johnson necklace. Una hear am now, una hear everything wey she talk for the video there. It is well o, me I just hope say everything dey alright. This world, you no fit vouch for person. Even though Mercy Johnson wealth, e just look like as if na progress o, na effort wey she put, na hard work wey she put, na im she take land for where she dey so. But who am I? Wetin I sabi? This world, you no fit vouch for person, because even your own self sef, even your own pikin, you no fit vouch for. Talk more of Nollywood wey be say na only film and Instagram, internet we dey see them. Na im you wan vouch for? It is well o. I don't even have what to say. I no know wetin I wan talk for this matter. But wetin I sabi, I just say make I bring the news for una, make una know wetin dey happen o. Na just update na I bring for una. Alright o, make we go into the matter of Mercy Johnson husband. Yes, so Mercy Johnson husband don come out. Yes, even though he no talk clearly, but e get some kind things wey he write for him page wey I go like make una read. Before we go look into wetin Queen Ethelbert talk. Yes, so Queen Ethelbert don come talk something, but make we see wetin Mercy Johnson husband, Odi Okoje, talk. Make we see am. So Odi Okoje, Mercy Johnson husband, don come out come say na mango wey ripe dem dey throw sticks at. E no end there, e come say, please endeavour to check on your loved ones. Mental health is real. Mood people everywhere. Yes, so wetin e dey try talk be say because of say Mercy Johnson dey do well, na im make dem dey throw stick, make dem pluck am. Yes, so now e come still go further, come say make we try, make we dey check on our loved ones, because say were dey real o, were dey real. Because some people fit dey were, were fit dey worry some people, which is moodness, fit dey worry some people, dem go dey act anyhow, you go think say dem dey normal. It is well o, basically na the interpretation of wetin Odi Okoje, Mercy Johnson husband, na wetin he get to talk be that o. Alright, so make we enter the matter of Queen Ethelbert. Yes, so Queen Ethelbert don come out come talk many many things. Yes, she don come out come talk many many things concerning this, concerning Mercy Johnson. Yes, well, make we check am. Alright, so Queen Ethelbert say when you are busy bullying upcomers with the person you're dragging today, you no know. Both are wrong. Karma is a bitch. Say what you sow is what you reap. Nobody knows tomorrow. She come laugh join. Ke, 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 ke. Yes, so wetin she dey try talk be say, e don get the time wey Mercy Johnson and Angela Okorie bin don dey, like, downgrade her, wey be say dem go give her post, like, dem go give her role for movie, say Mercy Johnson go come decast her, like, Mercy Johnson go come because of her influence, dem go carry the job give Mercy Johnson, and Angela Okorie go support her and all of that. So na im make Queen Etobe don dey come now dey say two of them na the same thing. Say Angela Okorie and Mercy Johnson na the same thing. Say why Angela dey come call out Mercy Johnson now? Say na karma na im dey catch up with the two of them. So now she come say nobody knows tomorrow. She come laugh join. It is well o. It is well. But me, I dey say this one wey we dey hear story, accusations up and down towards Mercy Johnson. It is well. I just hope her hands are clean, sha. Well, you no fit trust anybody o. You cannot trust anyone. What do I know? Make we continue dey go as e be. Na update na I just bring for una. So I no wan pick sides. I no dey judge anybody. Make una take am na, una go join one or two. Una go believe wetin una wan believe o. Which person wan be true and which person no be lie. Alright, so I go see una for my next one. Make una bye.